Kuv yuav coj mej peb moog saib ib tug quas puj zoo nkauj kawg nkaus, zoo nkauj hlaas hlo peb cov quas puj Moob na. Ntsej muag zoo nkauj kawg hab luag tau ntxim hlub kawg li. Es peb ua kev moog noog tau lawm. Neb ntsib pes tsawg zaus nkaus ne? Ob zaug ne. Neb zaug mus tom liaj neb ua tsawg teg? Nim ua. Mus tod nkauj nraug mus tod tsis ua? Nim ua. Wb mus ces kuv tias mus tsev ne, nws hais kuv ces kuv tias twb tias ua nkauj muam nraug nus no ces tsis ua tsi no, wb cia li luag luag nws luag luag kuv ces tias kuv hais ntawd mas nws ngaim kuv kawg na, nws wb cia rov los ne. Qhia ntxiv mas. Tsis tas no xwb, tas tiag tiag no, dab laug twb nyob no ne, twb qhia tag tag no, tsis ob zaug no ntag cas. Ces koj tsis ngaim no es peb yeej mus ua ke no nkaus ne. Es kuv tias, qhia saib koj hu nws tuaj ntawm foob no pes tsawg zaus? Tsis tuaj na, yeej tsis hu nws tuaj zaug no li na. Nws tias nej nyob twg, kuv tias peb nyob nram qab tsawm. Tias nyob qab tsawm twg, kuv tias nyob nram qab tsawm. Nws tias nws nyob, peb nyob twg, tias peb nyob lub tsev uas npam. Qhia ntawd xwb nws yuav cas paub thiab, nws yeej tsis tau tuaj ntawm no ib zaug. Qhia npaum no yeej yog muaj no, yog koj tias koj txaus siab yuav ces rov qab sib zam ua neej mus ib leeg txawj xyuas ib zaug. Yog koj tias yog tej nrog ua tsawg teg no koj tsis yuav no ces cia li tias tsis mus si nim ua tiag na. Pom xeeb mus ua si tsis ua. Ho, ruam tiag. Es yus tsis kam lawv nim ua los yus ntag. Tsis kam koj mus dab tsi puag tod lawm? Es tsuas yog xav mus ua si mas, mus saib tom tej paj teeb yuav tag yus mus mas. Es tod muaj paj teeb. Es yog yus mus tod ces saib tej teeb tim tej ntug kev puag tim tej ub ne. Es kuv qhia qhia nws tias hnub peb niag oo twb tuaj, peb twb tuaj txog ntawm no thiab, nws tias hnub nws mus num, txawm tham ntawd xwb ne. Qhia saib neb ua tsawg teg na. Koj yuav cia kom koj lub pob ntseg koj lag mus es koj thiaj qhia los? Qhia saib neb ua tsawg teg na. Ib zaug los mas. Ua twg li? Es tsis tib zaug mus ua ke hov ntag, yog yuav mus ua twg li no. Es neb ua sawv ntsuag tod los? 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 Tsis ua sawv ntsuag na, tsis tib zaug niam mus cas ib zaug tsuas ntsib nram choj na, ib zaug tsis tib zaug nkaus mas. Zaug nrad neb ua, zaug nrad neb ua cas mus txog sib sib tham pem ntawd ces los kom mus haus dej tom npawg hu tsis kam ces los ne. Ib zaug zaus twg ha? Es tsis ob zaug nkaus yog na, ib zaug mus ntsib nram choj, ib zaug mus tod ntag yog na. Nws hu maiv tuaj mus si kuv tsis kam ne, kuv tias kuv tsis mus lawm, muaj txiv tsis mus lawm no nkaus ne. Yeej tham tham kuv tias tsis mus lawm, muaj txiv ces tsis tham lawm no kuv yeej hais li ne. Ces yeej tham maiv tham maiv los tav no nkaus ntag, ib tuag no ntag ne. Es wb yeej mus ua nkag ua ke no. Es tod neb mus ua sawv ntsuag xwb tom tsob ntoo tom hnub peb mus tom cov liaj tod. Ces mus tom cov liaj tod nkaus ntag, tib zaug mus tib zaug ntag ne, tib zaug ntsib nram choj no kom mus dej tod tias cov dab laug nyob tod, tsis mus tsuas yog pom nws paub nws tias nws nyob nrad hab no ces peb paub ces peb twb nyob pem no sawv daws nyob sib ze tab sis tsis paub tsom xwb no. Tham peb los no ntawm choj ces los tib zaug mus tib zaug no ne. Tib zaug ntag. Ua ib zaug nkaus xwb. Es yog koj txaus siab yuav los yuav, koj tias kuv liam dhau koj tsis yuav no los sis kav liam. Es twb yog txom txom nyem, twb tsis ua cas, twb ib zaug no twb hais nws tias yuam kev lawm, ib sij huam txhaum nws, twb thov nws, nws tsis kam, nws kom qhia kom tag tag rau. Txaus zam txim ne mas zam, tsis txaus ces tso los nyias mus nyias ne. Twb kom koj qhia koj sib zais luaj ne. Es thaum no kuv twb qhia koj twb kuaj tib si koj ne. Twb kom dab laug nkawd los no tib si mam li twb zoo xav mam qhia rau koj ne. Qhia saib nej ua tsawg teg no na, ntsib pes tsawg zaus no na. Es tsis ob zaug twb tias ib zaug tsis ua ib zaug ua no ne. Ib zaug tib zaug mus tom liaj ua ne. Zaug ntsib nram kev na, nws kom mus haus dej tom npawg hu nws tus tsauv no ne. Es koj puas paub tias koj muaj txiv los? Los. Koj paub tias koj muaj txiv no thiab los? Es koj tsis nco koj, kuv tuag los kuv tseem nyob na. Es koj yuav qhia ces qhia kom tag tag xwb, koj qhia tsis tag hmo no kuv hais koj, koj yeej pom dab tseeb tseeb xwb ntag, kuv tsis yog dag koj los. Los, zaum ntawd hab zaum twg na? Ces koj tus koj mus coj nws tuaj tso mam hais mog. Es kuv twb kuv tsuas nco los hov xwb mog. Yog koj tsis txaus siab koj tus coj nws tuaj mam hais mog. Peb cov txiv neej txuj kev khib mas xav paub has tas hluas nraug ua pes tsawg teg, ua ntxeev laj los ua pob tw tuaj los yog ua sawv ntsug, los yog ua li me es ua los yog ua li aub ua, kom qha no. Peb yog txiv neej na, xav paub tias ua pes tsawg teg tag. Ua rau tus quas puj zoo nkauj hla loj no tsis pum qab has li ntag no. Ua txuj paj kawg tus quas puj tub qha tag los tseem tsis nyoos li hab, muab quas puj nplawm hab. Qhov ntawd peb txuj kev khib na. Mas tom ntej no cov quas puj tuaj ua tshoob rau txiv neej na, quas puj tuaj yuav txiv neej es quas puj tsis mas mag nplawm na. Es yog txiv neej mus ua hluas nraug tias quas puj nplawm txiv neej na. Ib qho kev lom zem story rau peb hab lauj qhov no na. Mej noog twb mej tub pab tus quas puj khib lawm, mej pab tus quas yawg khib li na. Tus quas puj no mas zoo nkauj hla hlo, lawv mus lawm ntxawg zoo nkauj hla hlo na. Es ib qho kev lom zem rau peb xwb. Es zoo sab tau ntsib mej txhua leej txhua tug. Es mej cov quas puj muaj zoo nkauj hla hlo los mej yuav tau ceev faj hab os. Zaj no mas lub keeb kwm no mas cov hluas nkauj, cov quas puj es zoo nkauj hla hlo los mus ntsib tham hluas nraug no na. Zoo nkauj hla hlo tus twg pum los tus twg nyam li ne. No na. Es zoo sab tau ntsib mej nawb.